Ber tutwal lutuwa wun wuri nining an amito amotwu tutwal an ladit Deben atye ki miti me boko lok kwedwu ma lukke ki jami mogo manonok ma bene pe dwong an atye i bar Caribbean ground ka ma in inongo ni yub madit obitimme kakany man yub pa Mao, minista Mao ma opong matek tutwal dong an atye ka lok ma lubbe ki jami mukene ma wan wawoto ci wacito wanongo i but piny mapat pat man tutwalle wot ma wacito i Ntungamo man anongo ni pire tek wek wanywako kunu kacel tyen lokke bene tye ka man ni Pol kare dano mere ka giwoto i kin piny jami ma gineno nok tutwal giketo mere camo kuc gigwokowu maber dano tamo pi gwok keken ento an angiyo jami madwong ma watye ka wot ma wan wadonyo i Ntungamo wek awac pe Ntungamo keken ento i pol lobo pa lurokke ego-ni liweng. Man maberre dong wek wacoko wa ki i Nakasongola kakany. Gwaro ocito kwede anyim, lwerogi, bombogi, cito kwede paka wakato. Olo to ibinongo ni i dog gang acel acel nongo gitye ki nyig yadi ma nongo gin gupito muyeme. Ovakado, labolo nongo tye i teng gang, mucungwa nongo tye i teng gang, mapera tye ki kwayi nyig yadi mapatpat nongo polle in inongo tye. Man jami ma an anongo papatte tye ki megwa botwa ka cel inongo Nyig yat ma nongo ocung gwaki i dye kal ca mukene inongo mogo muyeme muyeme bene dong kite ne niango dano ko mogo nongo me wi obur mo ma yang con abe dano peya oa ocito i kem angeyo mere wan lweny oyelowa mucungwa olo inongo bene kicel icel. Ento ki kodi mucungwa moni apoka ma kinino kikelo-ni dong polle gitwo weng mogo ipwono kiryo keken nongo dong otwo. Papai ki ego-ni man jami ma an anongo i rok tye mere dano keto calo gin ma pire tek me apita i dye kal. Wan yam onongo olo papai tye ki nino dong pe waketo iye cwinywa dano ojalo pi lok kom cam ma ka onongo i leb munu kiwaco organic food. neno ci an atamo ni jami ma an aneno maber tutwal ni ka ce onongo waromo kwanyo mo bene kong wacako timone calo wan en aye pito yen, yen ma nongo camme ma gwok bene kare mo iromo lokone doko cente enoni pire tek. Gin mukene ma an aneno lutuwa ma wao i lobo Ankole kunu lutino agur pe lutino agur pe in iromo bedo iweko dogolani twolo in iromo bedo Iruyo piny ma nongo pe iloro wa dogolani ngat mo ma yeli bene peke mono gin mukene maber ma an aneno iye kunu lutwa an ao wan wao i lobo pa Ankole gin mukene mutimme en aye Wan waneno dok bene waniang ni Acholi tye kaka acel ma kiworogi tutwal ki i lobo kunu. Man awaco eni pien ni oneno ma ka dok io dok kitutamo ni dok in dano mo madit dit mo ma konye bene pe. Woro obedo tye i komwa. matek. Mono eni gin ma an aneno. Dok ka kit aneno kwede, nen calo i Ankole, lutino matitino ma kin nini, bulu ma kin nini, en anyimgi tye. Man gin ma pire tek Acholi wuwiny maber. Bulu ma kunu anyimgi tye. Gilutic matek, wac kom pe. Cwiny ma aneno gitye kwede, cwiny me mar ki ribbe. Man oneno clear. An angeyo ni an abitimo vidio ma vidio-li enoni onyuto laco acel ma bene yo nge lacen bene dok acito aniang ni kara en aye tye won kom me Ankole province ma oloko leb marac oloko leb kun tye ka tito tye ka waco wan nyo tye ka pako wan pe angeyo kong pakone bene nongo leb ma rwatte tye ka waco ni wan we are killers ma nongo tyen lokke ni wan luneko ma oloko leb marac mumiyo bulu mogo ma nongo oa ki yung botwa kakany kumalo i Acholi ma cinggi bene bibit bene gupwodo bute kong gire ci gin omiyo awacci bulu-ni gitye ki anyim madit. Gin gukato atyer ka maleng ka gukwero lok pa ladit-ti-o i wi en cucut, ma gukwero lok me leb tic ki leb me apokapoka. Bulu madwong dok bulu-li eni-ni lutuwa gin i kare ma Acholi orwenyo tuku gin gugware gubino cocok i ngetwa calo mere me dong bedo kedwa ingeyo dano ka dong peko tye i kome ibedo kwede kacel. Wan onongo orwenyo tuko, cwinywa pe yom. Gin gubino ka bedo kedwa wek wan bene onong olo to. Ka ni leb muno giwaco ni, To feel at home. Man gin ma an aneno otimme ki i Ankole ma ocito ci yomo cwinya. Pe angeyo awene ma wan wabio kwede i rwomme enoni. Lok mukene ma dong amito atwe kwede lutuwa ene ni, Ankole, ngecgi mo madii i lok me cwako odilo peke. Bene pe giniang tutwal ka guneno wan watye ka cwako odilo wa i rwom-mi enoni. Ento ka awacci Gwok kong bed dok agud lok mo ma pe amito ngat mo otam nyo onen an calo an dano marac nyo atye ka waci pe omyero kicwak odilo. Jo-ni ca-ni gin ma gingeyo maber loyo en aye biacara ma nongo dano tye i dog tic mo kit tic Kore pe pe. Man ka awaco ticca kore pe pe na awaco ticca pe dok nongo cene gwok dwong tutwal. Mogo calo timo capat gi royo mot gi iteng yo onyo kit tic mogo calo me gedo gi gwok ma nongo in itye mere itingo mere wilbaro ki anga anga gi eni ineno ci aneno giketo cwinygi i tic matek tutwal. Ento wan, gin eni pe botwa. Ma ka calo in ikelo lok odilo tin-ni, ci ibineno kit wa ngat ma pe ki cente ma bene pe tiyo cente nongo tye ka nongo cente me cito ka cwako odilo. Dong ka kenyo mako wiya manok, angeyo mere ki i wanggi kunu an atemo nywakone ki ngat acel. Ci en openya ni, 'Wun wutiyo cene cawa adi? Wutiyo cene cawa adi? Pien ka dong in igware icito ti nino adek ma pud dong itye ka kuro dilo ma ibicwako bene ma bogo ca kene bene kigoyowu kit ma en kigoyowa-ni. Ci an agamo awaco ni wan lutic watiyo ma bene ka ce inen wan wape ka tic nongo dano ma tye ka tic piwa tye. Mo lok ma an agamo bote ci owuro awura kun wacci gin pud gidong cen tutwal. Ineno? Ci lutwa gin ma aneno mere aye ni omyero wanong kong jami ma pigi tego. Kare ducu ka wawoto wacito i ka mo, wakwanyo jami mabebeco ki iye. Jo-ni ngomgi pe, ngomgi bene pe konyo ngatu, bene pe ceko cam mo madit, ento gi lupur bene gipuro pud giloyo woko. Jo-ni cani pe puro kodi pur moni ma nongo kelo goro i komi, gipuro pur moni matitino dok gipuro jami ma nongo ka in ikwanyo cenene, ka in ikwanyo kome olo to cenene nongo tye ka iwaco icati. Man calo mutungulu-gi, nyanya-gi, ki nino dong mutungulu kilo acel cok tye wa alip apar i Uganda i kumalo me Uganda kakany. Ci mono en aye gin ma jo-ni gitye ka purone, jami mabeco. Dong an lok ma onongo atamo ni abok kedwu en aye tye ka meno. Pe amito adur mapol, pud dok wabok i nino ma lacen.